Lorenzo yakin Marquez juara dunia MotoGP 2025. Legenda MotoGP, Jorge Lorenzo, meyakini Marc Marquez juara MotoGP 2025. Menurutnya, hanya cedera yang bisa cegah Marquez juara. Pendapat itu disampaikan Lorenzo setelah melihat performa Marc Marquez. Dari 10 seri balapan, Marquez kini menduduki puncak klasemen sementara. Melihat konsistensi Marquez, Lorenzo berpendapat tidak akan ada pembalap lain yang bisa menggesernya. Saya pikir Marc Marquez akan memenangkan gelar. Menurutnya, hanya cedera yang bisa menghentikan laju The Baby Alien. Lorenzo mengakui, Marquez mempunyai segalanya untuk mengunci gelar musim ini. Ia memiliki motor terbaik dan berada di level yang sangat tinggi. Di Asen Alex Marquez di sprint maupun Marco Bezzecchi dalam balapan. Hanya mendekatinya di beberapa tikungan, di sisa waktu, ia dengan nyaman memimpin. Itu artinya ia mengendalikan segalanya.